songe d'hiver. The sad tales best for winter. I have one of spirits and goblins. Shakespeare. Winter's Tale. Dans nos longs soirs d'hiver où, chez le bon Armand, dans notre farniente adorable et charmant, on oubliait le monde aride. Vous demandiez pourquoi sur mon front fatigué, au milieu des éclats du rire le plus gai, grimaçait toujours une ride. Et moi, j'étais plus triste encore lorsque, comme en un fleuve d'or, je remontais dans ma mémoire, et que d'un regard triomphant, je revoyais mes jours d'enfant, couler d'émeraude et de moire, puis engouffrer leur triste flot au fond d'une mer sombre et noire, avec des bruits et des sanglots. Et je me rappelais cette époque oubliée, où l'âme d'une femme, à mon âme liée, l'avait brisée avec si peu. En cette nuit d'angoisse, effarée et vivante, où sur ma couche, avec des sanglots d'épouvante, je pleurais en suppliant Dieu. Ah, disais-je alors, quoi? La bouche qui vous caresse et qui vous touche avec un délire inouï, la main frémissante qui presse, les vôtres, les soupirs, l'ivresse, les yeux éteints qui disent oui. Tout cela, ce n'est qu'un mensonge, ce n'est qu'un songe évanoui, qui passe comme un autre songe. Quoi, lorsque je mourrai dans un délire fou, peut-être qu'un autre homme embrassera son cou, malgré ses refus hypocrites. Et quand, se souvenant, mon âme gémira, dans un spasme semblable, elle lui dira les choses qu'elle m'avait dites. Et sous cet ardent souvenir du temps qui ne peut revenir et dont un seul instant vous sèvre, je me débattais dans la nuit, comme sous un spectre confus dans les visions de la fièvre. Puis je m'endormis, terrassé, le sein nu, l'écume à la lèvre, les yeux brûlants, le front glacé. Quand je rouvris les yeux, aux visions étranges, je vis auprès de moi 2 femmes ou 2 anges avec de splendides habits, toutes les 2 montrant des beautés plus qu'humaines et laissant ondoyer leurs tuniques romaines sur des cothurnes de rubis. L'une aux cheveux roulés en ondes, étalait haut sa tête blonde sur les lignes d'un cou nerveux, ardente comme un vent d'orage, quand son front commandait l'hommage, sa lèvre commandait les vœux. L'autre, plus blanche que l'opale, sous le manteau de ses cheveux, voilait une beauté fatale. Et comme j'admirais en moi ces traits si beaux, comme dans leur linceul les marbres des tombeaux, qu'on aimait devant qui l'on tremble, toutes 2, entr'ouvrant leurs lèvres à la fois, déployèrent dans l'ombre une splendide voix, et tout bas me dirent ensemble: quoi, parce qu'à ton premier jour, un désenchantement d'amour a secoué sur toi son ombre, tu te laisses ensevelir dans cet ennui qui fait pâlir ton front sous une douleur sombre? Viens avec moi, viens avec nous. Nous avons des plaisirs sans nombre que nous mettrons à tes genoux. Ah, s'il en est ainsi, si vous m'aimez, leur dis-je, si vous pouvez encore pour moi faire un prodige, rappelez l'amour oublieux. Mais voici que la femme à blonde chevelure m'entoura de ses bras et, belle de luxure, mit ses yeux brûlants dans mes yeux.